or they are the kind of worshiper the Father seeking. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Hallelujah. If you have a voice, you have a voice for a reason, right? For the time right now, to use it. Can everybody say, ah? Louder, louder. Can you say, ah? Hallelujah. You use your voice to glorify God. Amen. Not talking nonsense, not gossiping. Hallelujah. So you roar in the spirit. And it set free your family, those who stay in bondage in spirit. Despite it's a spirit, not the flesh and blood, but spirit. Hallelujah. So when come like this, don't worry who's watching you. Hallelujah. You pray. You bring your sacrifice. I don't want you to come far away, fly in the plane or drive 4, 3, 8 hours and miss what God wants to give you. Hallelujah. Hallelujah. I praise the Lord because this is new for me. It's new. My body is scared, but my spirit is willing. Willing to pray, to fight for my God. So I just tell God, so be it. I just go do it. Even though I don't know, I just do it. Amen. So when I do it, praise the Lord. You can do it. Ehu dihp me sohte pahn lamada, I pahn lalawe. Hallelujah. Ma ke kilang dahme wiawi, ke sohte wehwehkihda, just close your mouth. Hallelujah. Because if you talk, I'm so sorry. You're killing yourself. Really? That's the spirit. Hallelujah. Amen. People will talk, but praise the Lord, you're free. You can do anything. You can fly like an eagle. Hallelujah. Hallelujah. Stand up, stand up. We're not finished yet. We're still in the war. We're still in the war. Tell your neighbor, we're in a war. Say war. War. So I will say one, two, three. All of us face this way. We roar three times here. I don't know which side is this. This is Pohnpei or south? Yeah. Three over here, three over there, three back there, and three other side. Hallelujah. And we will turn around again over here, and we call the name of Jesus three times. Jesus, Jesus, Jesus. But I count one, two, three, all of us will roar. Not meow. No more time to meow. Everybody will roar. If you don't know, you just open your mouth and, ah! Just like you're hungry, you like eat something. Yeah. The word of God is coming. The word of God is coming. Yeah? So, let's go. One, two, three. down and stand up. You can sit down. Sit down. Do you guys like praise? Let us praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord Jesus. Praise the Lord Jesus. It's like David. King David. Praise the Lord. Praise the Lord. ansou. Solahr me mwahu. We are men and women of prayer. But sometimes small things make us mad, make us angry. We don't want to pray anymore because my wife or my kids or somebody did something to me. Hallelujah. We need to roar it out. Yeah? When we say we are women and men of God, men of prayer, women of prayer, kitail pahn powehdi ngehn. Kitail pahn powehdi ngehn. Hallelujah. Solahr ansou me sele. Solahr kolokol kaimwpene, luwakpene, peirinpene. Hallelujah. Kalahngan, kitail sang wehin Koht. Praise the Lord. Hallelujah. I men mweidohng atail nohno en paliwar, a pahn welcome atail nohno me koasoia. Come on, help someone. Amen. Praise Jesus. Are you happy? You already happy, eh? I just want to welcome those who arrived here today. It's your first day with us. Can you just wave? Welcome, Sister Roxy from Rainbow Fellowship. Any other? Some of you waving, I saw you already. It's not the other days. You wanna be new every day, yeah? Yes, the word say we are new. Oh, now we can. Why you hiding? You're shy. And even the Cincinnati family, we welcome you, Brother John, your family, Brother Reynard, and your family. And everyone, anybody else, any leader from any other fellowship? We want to acknowledge that last year we invite leaders and other fellowships, and they were there, and we were just excited, and we forget about acknowledging. It's bad because we invite you, and we want to acknowledge that you respond to our invitation. Eh? Let's just put our hands together generally. If you're from Catholic, you are welcome. If you are from Protestant church, you are welcome. If you are from Every Home for Christ, you are welcome. If you are from Christian Mission Fellowship in Fiji or in America, you are welcome. If you are Assemblies of God, you are welcome. If you are, what's your GC2 something, you are welcome. Niue, you are welcome, all the way from Fiji. Any other church? I know we have Chuukese sisters here. They've been coming and they usher today, but they've been here. They're from other Chuukese fellowship. Let's just give a clap for Chuukese fellowship. You know, in the kingdom of God, we are not mentioning our church name. We're only mentioning it here. But in the kingdom of God, you are a son and a daughter of the Most High. Therefore, we are family. Amen. If I don't call upon the name of your church, you are welcome. Because Jesus loves you, and so are we. Amen. I would like to pass on. No, I thank God for the opportunity that my brother gave me the mic, because there is announcement. Well, we were called to the office, not office for this building, but catering today. So three things I want to stress on. They don't want to see or allow us selling food inside the building, in the parking lot. If you happen to pass on something, just do it in your car. And another thing, the bathroom, when we use the restroom, not bathroom because there is no bath there, the restroom. When you use the restroom, don't crowd there. I saw yesterday we were just crowding, and I said, "Wow, these people think we own this place." You know, when this, you know, Mehn wai kan kohdo, they trying to make their way between us because we are just right there. Eh? And remember that we only hire this building and the restroom to help ourselves. You don't crowd the hallway, they don't like that because other businesses are coming. But the good news is they are listening. They are listening to the word, they are listening to how we pray, and they say, "It touches us. It's something new." And they say, "We even want to bring worldly people who don't go to church to experience." Imagine they from outside. Spirit of the Lord. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kalahngan. Okay, let's welcome the man of God that will give us the word. He flew all the way from Honolulu. Let's stand and open up our Johnson Santos. Koaros kasilenda, lopwolopw, lopwolopw, kasilenda. Respect, respect. This small thing. Testing, testing. Popohl en atail Kaun Sises Krais en ketin ketiket rehmwail. God is good. All the time. May God peace be with you. It was Jojo. I brought a lot this morning, so, I mean, this evening, I would say. My mind is still adjusting. Did you guys saw me walking here with so many stuff? Praise the Lord. Before we proceed, I will do the traditional way that I grew up doing, which is normal for me. I will speak in my native tongue for a little bit, and then I will reach out for all of us here in the language that all can understand. Amen? Mie te pahn doula, I pahn mahsen en Pohnpei, pahn patohwan Pohnpei, pahn ekis kaidai pahn doula. Wai ko koaros en kak wehwehki. Mwo keipweni oh wahu pahn kupwuren Koht Samatail. Me kalahngan oh ketin kupwurmwahu oh wauneki lapalap keidi kan koaros. First of all, I would like to honor the presence of the Lord and acknowledge each and every one of you who are in the midst of this gathering. Pwehki sokoaio kin patohwan mwar keidi kan me ket wasa kiset, I sohte kak patohwanda loanglong kan ni pwung, ahpw ahi wahu mih pohn koaros. Because I don't know your titles, how to address you, I just speak generally that I do respect each and every one of you. Ni ansowohte pil pwehki ahi patoh, a pil pahn uhdahn mwein nan wahu. I pil men wauneki mehlel keidi lapalap en tiahk, mwomwohdiso oh government, sang pali lap en wehi en Madolenihmw, uhnot sokoaio sokiti oh deke en likin kahlahn, wen deke, deke en palipohn oh palikapi kan. Oh, that's really deep for me. Because I'm speaking to her or life, I would like to honor and respect traditional leaders, government leaders, church leaders, all on the island of Pohnpei and the outer islands, including Micronesia, Chuuk, yeah, Kosrae, and all others. Amen. Oh pwehki mehn Pohnpei kan me re pahn mourdo, re pahn sawasto liki sang Pohnpei oh poatopoato nan wehio en Amerika me pil iang ala sounpei. Oh irail akan me pil wie mihmi nan wasahn mahwen akan, de wasa kan me koakoairo Apang, paianda mehn kapehse wet. Ahi pil waudo wehwehki kumwail kan koarusie. Also honor those, our brothers or sons and daughters from Micronesia who are in the army or serving in government. Pwehki ahi seiloak ah roiroi, I sohte men manokehla aramas emen, pwe Koht sohte men manokehla aramas. God never miss anybody. Amen. Every heartbeat in your chest, it is Him that cause you to be breathing. Amen. Every breath you take is His grace for you. And His faithfulness. Every warm feeling that rush over you is His justification that He exists and He wants you to know that He is close to you. Kokohn koaros me komwi oh ngehi sapwellimaniki, kasalepen me mie Koht oh karanih kitail. Moments like this is very important for a person like you and like me. Ansou duwehte me inenen kesempwal ong kitail. It is pointing us to one thing. One thing that it is pointing us to. It is an eternal destiny. Mour me kitail ketin ieiaski, e ididilahng ahl ehute, me iei ahl poatopoat. So I pray that you will not come here or be watching and assuming that you can get away with this. You will not. So iei kapakap me kitail akan me ketiket wasa, kitail akan me pil ieiang kitail pohn live, pahn sohte medewe me ke pahn pitsang ahl oh kitail koaros pahn koasoia. It is not how you grew up. It is not where you go to church. And it is not how you come to know the name that you will assume that you are okay. Ahl wet e sohte mihmi ni mehn ia mwomwohdiso komw iang, ia mwomwen omw kamehlel kan, eri komw medewehr me komw mwahuer. Today, so many assumptions has been flowing in the air and become seed, and some are already being planted in some soil. Rahnwet, rahn pwukat, diren madamadau de kamehlel tohto me wia weren tuhke pwehki e lokolok de wehi de pekederwei pohn aramas akan me rongorong de kilikilang soh wia, e wiahla ewos. When I say seed, because you can see the fruits now. You can see it. Na me koasoia me wia weren tuhke me pekederwei de lokolok wehi a kohsada, pwehki kitail kak kilang wa. When you see seed, or when I say seed, I'm talking about information, amen, and knowledge behind information. Se me koasokoasoia weren tuhke, koasokoasoia wehwe, de marain me wahdo wehwe. When you release your words, or when I am now releasing, it becomes seed. Lokaia, e wiahla weren tuhke ong irail kan me kin rong. My prayer tonight, do not judge the outside. Amen. Iei kapakap kitail en dehr song koasoia, kakil koasoia, kaskasang. I pray that you will open your heart. Iei kapakap kitail pahn ahneki mohngiong me open. Hallelujah. And try to lean in and think carefully about it. Kitail en alehdi kamaraino, kitail Kohiong karanih pwe kitail alehdi uhdahn dahme maraino mahmahsanih. I will tell you a story. I koasoiaiong kitail soai. But it will start somewhere that we have never been, and we may be there, but I believe tonight will define and also prove to you if you are there. I koasoiaiong kitail soai, kitail saik lel. Ahpw pwehki se wai, inenen pahn kasalehda me kitail lelehr. But I will bring a question first. Kalelapak ehu me I pahn patohwan. Nan kalelapak et, pein kasawih omw tungoal mohngiong. I pahn peidek, eri ni ahi pahn peidek, komw kak kasawih omw mohngiong. So when I bring up this question, look within your heart and see what is this question pointing me to. Amen. Ni ahi pahn peidek, ahpw kitail kilang ia wasa me peidek dokedoke, dahme peidek dokedoke. What is sin? Dah ieu dihp? And also, think carefully about this, because we will try to, I will help us, okay? The Holy Spirit is with all of us. So we will work together. You will listen and think along with the Holy Spirit next to you. If He's not next to you, He will be in your heart. Amen. But He is here. So, what is sin? Eri dahkot dihp? E kohsang ia dihp? Where does it come from? This is the hardest question science and theologians and also man, the prophets, even the Pharisees and the Sadducees and the high priests did not understand. E wia peidek me inenen apwal ong irail Pharisee kan, Sadducee kan, de high priest kan, ren kak kawehwe. But God is here tonight, Ahpw Koht mi wasaht. And He will help us learn why He mentioned this word in the first place on earth, but not in heaven. Ni sampah. Amen. Kaidehn nanleng. Amen. So I will go back Eri I pahn pwurala and talk about the first creation that God oh koasoia keieun kelukeluke me Koht. I will believe that most of us here I kamehlele me kitail koaros me wasaht knew the first word. Amen. Koasoi. The first word is light. Iei marain. Light. Marain. Before He even create the light, Mwohn eh wiahda marain, there is another information that people cannot understand till today. Pil mie ehu kahrepe de me aramas sohte wehwehki leledo rahnwet. Where is heaven? Ia wasa nanleng? And where is hell? Oh ia wasa ehl? But let me just say, where is heaven first? Ahpw mweidehng I ahte koasoia ia wasa nanleng. If you don't know where is heaven, Ma ke sohte wehwehki ia wasa nanleng, you will not know where is hell. Ke pil sohte pahn wehwehki ia wasa ehl. And you will live a life licentiously. Oh ke pahn mourki mour me sawehwe. Because life doesn't make sense. Pwehki mour e sohte make sense. But if you know where is heaven, Ahpw ma ke wehwehki ia wasa nanleng, then you will know where is hell. Ke pahn pil wehwehki ia wasa ehl. And you will have a focus. Eri ke pahn ahneki kairoir. And life will be meaningful. Oh mour pahn inenen katapan. And you will be full with drive. oh ke pahn inenen direki. Kehlail pahn mie, pwe ke en kak doadoahk wehin ei dipan. Your strength. You will have strength to move forward. Ke dehr wie sansarwaru. Not just to be lacking around, wie pwangapwang, slacking, oh medemedewe mie mie lakapw, thinking about that there is tomorrow. So God created heaven. Eri Koht kapikada nanleng. Decorate heaven with beings, nanleng lap me soang cherubims, seraphims, and so many other beings that serve God. Me kin papah Koht. So remember my first question. Eri tamataman keieun peidek me I wia. What is sin? Dahkot dihp? So there is one Eri mie ehu amazing journey me uhdahn pil kesempwal. Tohnleng manager is cherub. This angel E kin papah Koht. that serve God. Ni ansou me e rongada, When he heard, ni wasa se sansal nan Genesis irelaud 1 iretikitik 26. That said in Genesis 26. So when this cherub heard God is in union and speaking in a council of his own wisdom. So when, ni ansou me e rong, ansou me Koht wie mahmahsen nin duwen kairoirda erpit. This is a testing in his own realm. E wia mehkot me inenen test nan wasa me e kin ketiket ie. To see among the created spirits, En kak en kilang kepikipik koaros, which among them mehn ia rehrail will apply his free will. me pahn doadoahngki kisakis me sohte weiwei. Heaven is free of sin. Nanleng e wia wasa ieu me saledek oh sohte dihp. So when God mentioned this word about created a being in his image, Eri ansou me Koht mahsanih me pahn wiahda kowe ni mwomwen ih, that ticks off the heart of this cherub. E inenen kamwakid mehlel mohngiongen tohnleng menet. So be careful what you hear in your Eri kesempwalki dahme ke rongorong. Be really careful with what you hear. Kesempwalki dahme ke rongorong. Because God Pwehki Koht, is the originator, pwehki Koht me wia kahrepe de inenen, the origin, poahsoane, the beginning tapi of our faith. Atail, ong atail pwoson. And he's the finisher. Oh ih me pil kaimwisekpe. He released this blessing. Oh ih me ketikihwei de sapwadawei. When he created this nature that is physical. Ansou me e wiawihda, e wiahda kepikipik wet me wiawihkihda uduk. So physical things have ears. Eri uduk pil mie salenge. Spirit beings has ears. Pil ngehn pil mie salenge. And where does faith come from? Oh ia wasa me pwoson kohsang ie? Hearing the word of who? Rongorong. About who? Mahsen en Koht. Word of who? About who? Mahsen en ihs oh koasoiepen ihs? E mahsanih me, He said, rong mahsen en Koht. Rongorong. Hearing the word of God. Rongorong mahsen en Koht. And keep on hearing the word of God. Rongorong mahsen en Koht. And hearing and hearing. E pahn kapikadahng loalomw. It will make you Popohn ehu. That feeling. Popohn me pahn ipwidi mahsen nan omw mwahn ieu. That feeling will be buried in your mind. E pahn connect, e pahn kadokepene. It will connect Papahng. Your feeling. Ineng. Your emotion. Kahrepe. And purpose. Thank you. Eri ni ansou me met pahn kapikipikda. So when these things are created, Automatically, e mwadangete. It's automatically Kaipwihdi peik. Birth obedience. Obedience. So be careful with what you use your ear for. Amen. Kesempwalki dahme ke use ki salemwohng en rongorong. So sin Eri dihp belongs to that cherub alone. Ongete ih. That's only for him. Oh ongete ih. Remember, Tamataman. You have no sin in God's image. Ke sohte ahneki dihp ni omw wiawihda rasehng Koht. You are pure. Ke inenen mwakelekel. Holy. Sarawi. And favored. Oh kesempwal. Put up your right hand. Ketikihda ahmw pali koahiek kan. And declare this over you. Oh kadehde met pohn ahmw. I am highly favored. I am highly Kesempwal. Greatly blessed. Oh inenen kapai. Righteousness of God. Koasoandi Koht. In Jesus Christ. Ni mwaren Sises. Amen. Amen. That is the original being Iei kahrepe keieu ong kitail. That God desire Me Koht ahneki to associate en kak en wia himself with. Sang reh. So when sin started in heaven because of disobedience of Eri ansou me dihp tepda sang nanleng pwehki sapeik. And he knew that God already manifested, Oh e ese me Koht wehwehki. Manifesting himself, Kasalehda pein ih. Himself in an image already. Ni eh kapikada paliwar. So when that image is lying on the soil, Eri ansou me paliwar wet wiawi nohn nan pwehlo. It's called E koasoia, e adaneki Adam. Adam. That is soil in Hebrew, Aramaic. Me wehwehki pwehl ni Hebrew. So when he breathed into the nostrils, Ansou me e kihong ahng en mour, the real being that you are and I am, uhdahn ihs kowe me Koht wiahiong kitail en wia, that soil immediately Ansowohte have a soul. Ahnekihda mour. So God manifests himself Koht kasalehda pein ih in three persons. Ni mour de aramas silimen. Amen. His personality, Mwohn ih, or his persons, ah character, has only one physical formation. E ongete paliwar teio. Ni ansou me Koht ahpadahki manaman en roson en ih ni ah ketin kupwurada noason pwehlo en wiahla mwomwo me esingek oh momour oh kolokol manaman. When God decided to create this human being in his ways, in his nature, Pein ih, he himself, mahsanih, he said, Ke pahn kakohng. You will rule. Ke pahn ahneki pwung. You will have the right Ken kaun menpihr nan wowo. To rule the flies of the air, Mahn me kin korok. The creeping things, Oh mwahn me pil, Nan ira kan nan sehd kan. And the fish of the sea. Iei kilel keieu me kadehdehiong Koht. This is the first sign that show that God Me ketin kapikada mehkoaros. He is the one that created everything. Oh ih me ketin kapikada nanleng. He is the one who created heaven. Oh ih me pil ketin kapikada hell. And he is the one that created hell. Pwehki dihp ah tepdahr nanleng. Because sin started in heaven. Oh Koht eri kaus. Then God Kausasang Sehdan. Cast it out. Devil. Ni ansouo e pwupwudisang nan mwoahl ehu. In that time, Wasao eri tohnda. Eri ni ansou me ngehn saut de ngehno, when the spirit, me adaneki Sehdan, de Lucifer, that morning star, Lucifer, devil, e pwupwudi nan mwowe, he fell in the air. Poison me e wao, soumwahu me e wao, poison that he carry, likamw me the lies that he have. Dowe ngehn koaros me iang ih oh lohdiong pahn ah manaman. It's imparted in all the spirit that within. Eri ni ansou me e pwupwudier, so when he fell, e audehla dake siluh en nan wowo. He filled three realms in the air. Keieu wasa. The first is here. Okay. Nanpwungatail wasa. Between us here. Keilahsang wasa me kohdahng nan depwong, wasa me kitail ndahng soundirdirio. The second is where we used to ride plane. Kesiluh sang wasa me satellite kan kin wie pirpir seli. And the third, where the satellites are. Me wehwehki, which means, Koht sohte pahn mweidohng aramas that God will never allow a man, loalokong en sampah, the knowledge of this world, en discover, de rapahkihda, to discover, to find out heaven. Nanleng. Science kan raparapahki kohkohwei oh look. The scientists will try to seek and they will be tired. Pwehki that dominion is belongs to the last cherub. Pwehki wasao e ong ngehn me salongala. So I want to define certain areas of what is happening now. Eri, I men ekis kawehwehiong kitail dahme wiewiawi met. Brother Peter said, if you don't know what's happening about the roaring, Riei Peter koasoakoasoia ma ke sohte wehwehki. Wait, my brother Steve. Stephen. Stephen. I'm sorry, brother. I pahn kawehwe pwehki I will try to It is my part for this very new thing. Pwehki e wia ahi mohngiong ong dahme soahng kapw wet. It moves me from where I am. E inenen kamwakid ie sang wasa me I mihmi ie. Because this will divide so many of us. Pwehki soahng wet e pahn inenen kasalehiong kitail soahng tohto. Because of the misunderstanding we have. Pwehki sawehwe me kin mie. Because it never happened. Pwehki e sohte kin wiawi. Nobody ever mentioned it clearly enough. Sohte emen me pil koasoia sansal. That God released to that generation. Me Koht ketikihong a prophet. Irail soukohp kan. Even those apostles. Irail soukohp. Even those missionaries. Irail sounseiloak mahsen. So it touched me. Eri inenen sair ong. Because I knew. Pwehki I ese. Technology has manifested in its true form. in a prayer like fire weapon that we must understand. Soahng wet e sansalda ni wiepe ehu me kitail konehng en ese. I've been studying the Bible since I received Christ. I men wie sukusukuhlki Pwuhk Sarawi sang ansou me I mweidehng Kauno ahi mour. And I have navigated so many belief systems. Soangen kamehlel tohto me I pil wehwehkihda. From titles, Sangete ni mwahr. From witchcraft, Sangete ni sounwunahni. And some other religious beliefs. Oh pil soangen kamehlel tohto. Hinduism, Hinduism. Buddhism, Irail Buddha kan. And also Pohnpeian traditional practice. Oh pil ansou wet, pein kitail mehn Pohnpei atail wiepe. There were two high-ranking titles that God released. Ie soangen mwahr riau me lapalap me Koht mweidada. To manifest in Pohnpeian tradition. En kak en sansalehng kitail mehn Pohnpei. To worship Him. Kitail en kaudokiong ih. But the lost generation Ahpw irail me salongala. Were greedy. So much greed in their hearts. Re inenen ahneki pahtou nan arail mohngiong. Caused this curse to be transferred from lineage to lineage. Kahrehda soahng wet e sang ni meho e kolahng meho. Eri ni ansou me kodoudoudohn mwaret. From that time, A wie doudoudohier oh lelehr nan mwein me kitail mihmi loale. When it's coming from generation to generation, Uhdahn aramas anahne challenge wasa. We have to challenge ourselves. Aramas anahne uhkihda me mehlelo. We need to stand the truth. Me mehlelo en pein kasaledekala. So the truth will set all the heart that is heavy. Eri mwahr riau wet. So these two title, E imwkihla long. It's end with long. Heaven. Okay? These two titles Nanleng. Ends with heaven. E imwkihla nanleng. Because there is heaven. Pwehki mie nanleng. Our forefathers who discovered the land Irail atail pahpa kahlap ko knew Irail ese that God who gave life me Koht me ketikihong mour, and God who blessed the land. Koht me kapaiada sahpw. But greed, noahrok, aramas, the greed of man, think me soh pwudowarail that kahrehda, a mie katen their own strength that make. Eri ni ahi onopki mwahu oh tohk konehng, So when I study and really careful about this, medoklok koaros, all the pain, oh kapakap me kitail dih wet kilikilang wiewia, and the kitail pil ekis roar that we are doing now, okay, some wohn ah manaman, because it's so powerful nan kapehdem pahn ekis suwedkihda in your belly. Pwe ke sohso, ke saik diarada, will be moved. Ke sohte Bible study, ke sohte wadekada nan Pwuhk Sarawi me Koht eri mahsanih, kumwail roar. You even read in the Bible that God said, "You roar." Sises sohte pil mahsanih, kumwail roar. Jesus didn't even say, "You ngeringer." But Jesus promised this. Ahpw Sises inoukihdi met. I will give you an helper. I pahn kihong uhk soun sawas. A teacher. A sounpadahk. That will teach you all the truth. Me pahn kasukuhlih uhk soahng koaros. And he will not just teach by himself. Oh sohte pahn kasukuhlih uhk te me pein ah. He will hear from me first. A pahn rong sang ie mahs. He will see me do it first. A pahn kilang ei pahn wia. And then he will release it into you. Oh e pahn kasalehiong. When it manifests in your heart, Ansou me e pahn kasalehiong nan you cannot hold it back. Ke sohte kak koledi. Just open your heart. Ndahte open ahmw mohngiong. And you just breathe it out. Oh ndahte kapwarehki. Mwekid ehu me sansal. One move that we can see. Me Krais ketin kadehde. That Jesus declared. Ni ansou me kompoakepah Lasarus mehla. Lazarus died. Rong lelehr. Then they told him about it. Menlau pwurodo mahs pwe kompoakepah me ke poakepoake. Can you please come back? Because your friend is sick. Kedekede oh ih mehla. After, for a while, he died. Rong lel. Then the news came. Kaidehn nte me keieun rahn me mehla. Not the first day that he died, Me Krais pwurodo. but the day that Christ came back. E awiawih lao. He wait until Lao tiahk en sapwellimen Suhs akan. Until the ways of the Jews Me paldihsang nan mwehin Moses. that start, that cast out Sang kaweid en irail Moses. Samworo lapalap ako. From those Pharisees. Kohdo lel nan mwehi me irail samworo lapalap ako wiewia All the way to where the priest. During the time of Christ. Amen. Ansou me Krais wia mihmi sang. Those practices were consistently being transferred from moments of exile, and then they come back to Jerusalem, rehearse those practices again, and when they go to exile and come back, those are written down, scribed in lecture form, papers, parchments, that they could keep safe so that they can keep on practicing what they have heard from the prophets. So Jesus waited for not just one day, not the second day, not the third day, but on the fourth day. What is this today? When you come, the fourth day, amen. So it's manifesting now. That tradition has to be cut. Because of complacency. Compromising. Atail mwekid kan. And our own assumptions. Pein atail wiepe. Without proof and without evidence. Pwehki atail sohte rapahki konehng. Because we don't seek it carefully. Kitail sohte kak alehda mwadang. We cannot just take it. Kitail lohdi, lohla, oh ahnehda transformation oh conforming to this world again. Amen. Eri ni ansou me So when Sises lel wasao, Jesus came there, me Lasarus kin kousoan ie nan pilada, where Lazarus used to live. Marda me mwadang lella. Martha is the one that first came to him. Ih mwahiedi. Then she cried. Krais mwahngih. But Jesus knew dahme Marda sohsohpai. What Martha is facing. Takaio me mi nan ah mohngiong. The rock that is in his heart. Me toutousang me pil kak pein mourki. That is so painful for her to carry. Tonight, some of us hear that Pwongpwong wet, upon you, ekei kitail wauwa, from your lineage, sang ni ahmw tikida. You have so much hope. Ke ahneki koapworopwor laud. But I want to proclaim over you tonight Ahpw I men kadehde pohn rahnwet that you are free indeed. me ke saledekla. But that night, I mean that day, Ahpw rahn, when Jesus saw ansou me Sises kilang Martha, and she was weeping and could not control her, ansou me e sengiseng oh sohte kak uhdi, he knew e ese that one thing me soahng ehu that he has not released on them me e saikinte ketikihong aramas in words, ni koasoi, which is resurrection of life. me iei iasada Mour sakaun. Mour sakaun. Amen. Met nan Sohn 11:15. It's in John 11:15 down. Ma kitail pahn tohn saiet, If we will see this story, the first mention of groaning, keieun koasoiepen ngirngir, ngoang nan kapehden Krais ni ansou me rongorong, rongorong complain sang Martha. Wahda toutou wie complain ong Sises. Dahme sohte mihmi mwo, dahme a mihmi mwo, riau sohte pahn mehla, dahme, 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 dahme. Eh? What ifs, what ifs, and why, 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 why? The calling that Jesus knew, that it's deep within, knowing that Martha has a lot of things that she carry. So Jesus Eri Sises heard all of them. e ese oh wehwehki soahng koaros. And he transformed those information Ahpw wekidala wiepe into groaning. ni ngirngir. Kak groan. Ah! And then Ansou Mary heard that Jesus is there. Meri rongada me Sises mihmi wasao. So she left the place of mourning. Ahpw kohsang wasa me pahtou mie. And then she moved. Oh ahpw mwekidla. This is another information for us tonight. Pil ehu When you stand up from a place of mourning, ma ke pahn kesihda, you can find hope. Oh ke sokohsang wasa ke mie, ke kak diar koapworopwor. But if you stay there, you will never receive hope. Ahpw ma ke pahn wia mihmihte wasao, ke sohte pahn ale. That will kill you. And that will steal your joy. Oh e pahn pirapahsang ahmw popohl. Ni ansou me When lella rehn Sises, Mary came to Jesus, pein ih pil pwurehng kasalehda audepen kapehde. He himself showed what really in his heart. Soahng me Martha wiahier. What Martha has already done. Iet wasa me I men kitail en koadokoadoane ansou wet, eh? But here's the point that I want us to really focus on. Ni ansou me Sises pwarodo rehn Lasarus, When Jesus came to ni ansou me Lazarus, momourte, when he's still alive, Martha wie sohsohpwuso, eh? Martha is doing a lot of things. A Meri mwomwohdiso ni ahl. But Mary just stays still Eri e alehiong ih and receiving kapai me Koht koasoanehdi that blessing that God already prepared for him. So when you are hearing God's word and sitting at the foot of Christ right now, right now when you are sitting in your seats and listening upon the voice that I am using, but the Holy Spirit using within me, know that you have hope, and hope is now delivered, and your liberty is here. Salvation is now. Breaking of yokes is now. So at that day, Eri rahno, Mary brought her round of complaints similar to her sister. Wahdohng ah kaulim koaros. But remember this. When Jesus visited the family, Lazarus, Martha, and Mary, Ansou me Sises tepin pwarodohng arail peneinei wet, Mary sat still and paid Mary careful attention oh kesempwalki wie rongorong to Jesus. Dahme Sises koasokoasoia. The complaint came to Jesus by Martha. Ahpw kaulim e sang rehn Martha. And asked, "Lord, do you not care? Tell her to come to help me." Dahme, dahme kohdo sewese ie. And you know what Jesus said? Ahpw ke ese dahme Sises mahsanih? Even God, angels and demons cannot stop the word when it's coming to a one listening carefully. Kauhdi ong ihs me pilada en rong. Amen. Protect you. Koht pahn perepere uhk. Manaman wet, kaidehn kadehde kehlail en pwoson. I'm not talking about how strong in faith. I'm not talking about the sizes of faith. I sohte koasokoasoia ahmw pwoson de ia uwen ahmw pwoson. I will lead us into understanding why the Lord matters. I pahn kahre kitail lahng, pwe kitail en kak wehwehki dahme ngeringer kesempwalki. So it doesn't matter how Mary was paying attention weeks ago, or months ago, years ago. Ei inenen rongorong. Okay? Wihk depe samwalahr. Death. This is where he lives on earth. Death. Wasa me e mie sampah wet. Everyone will die. Koaros pahn mehla. We have two births. Physical birth and spiritual birth. Kitail ahneki wiepen ipwidi riau. Ipwidi uduk oh ipwidi ngehn. So first birth Eri keieun ipwidi is from our mothers. Sang rehn atail. This is what we have, this physical body. Iei me kitail ahneki, paliwar wet. The second birth is by the Holy Spirit. E sang rehn Ngehn Sarawi. It's spirit and it's holy. Ngehn en Koht oh e sarawi. That's why we can be said children who set apart. Ih me kahrehda kitail kak koasoia me kitail wia seri me katohrohrla. For God's glory now. Ong kilimen Koht rahnwet. Not for yesterday. Kaidehn lakapw, kaidehn aio, ahpw rahnwet. So this birth is very critical. Eri ipwidi wet e inenen pilapal. Because millions and millions never. Pwehki mour tohto. Sang nan wehin Saudeleur. From Saudeleur. Kohdo lel nan mwehin. All the way to Soukitchi. Soukitchi. I will talk about Kitchi Municipality because where I am from. I pahn koasoia Kitchi pwehki wasa I kohsang ie. Okay? Okay? Keriaun ipwidi wet. The second birth. Me Ngehn Sarawi me pahn ketikihong ong kitail. That the Spirit will give you. E pahn sang ni omw rong. It will come from the way you hear it. Keriau, mweidohng en mie duwehte. And allow him to find place in you. Mweidohng ke aktikitikla pah. Allow yourself to be humble. Ni ansou e pahn pil pwukoahda sang. When he will lift you up. Oh kihong uhk. And give you power. Manaman. The Bible says, dynamo is dynamite. So when you are born again, there is this dynamic dimension of life that lives within you. Who is in you is greater than the one who is outside. And you cannot stop it but move forward. Keep on moving. Keep on flexing. Keep on adapting. Season to season, change of time, you will not settle with the old. You will be moving forward because God is not with the old. He is in the new. Ai, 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 ai. Ni ansou me pein Koht So when God kauwehla tiahk, destroy religious ways, tiahk wet ong mehn Suhs ni arail kin pwongpwongih this tradition, kohla ni sousou. When they came to a grave, This is where Pohnpeians are trapped. Iei wasa me kitail mehn Pohnpei perenki. And we call this mwurilik. And kitail kin koasoia It is a curse. Mwurilik. Because we are running after what is not there. Pwehki kitail pwakpwakih soahng ehu me sohte. And we are being burdened with so many things that we lost. Oh kitail wia katohtohki pein kitail, That we cannot bring it back again. Me kitail sohte kak kapwurehdo. I pwoson koapworopworki I have faith and belief me sohte sapwungala mwekid kan koaros that it's not a mistake. me wiawiher sang rahno That happened in that time. Ni soupeidi ko For those high priests, koasoandi mwahu, when they received the good news, When I do my diligence in studying carefully why ansou me I wia God even allowed I sukuhlki His word to even come across the ocean from the Middle East, come all the way from Boston that goes all around South America, the Cape of Good Hope, and coming back up to Hawaii, and from Hawaii all the way down to Pohnpei. When I do my diligence and careful watch of seasons and times, I realize that God wants to restore the rightful ways of this island Ni ansou me I study ong ni wiepe wet de mwekid wet sang ansou kohdo, Koht men kasalehda. Oh e sohte pahn tepsang mehn pah. But it will not start from the youngest. Because our tradition cannot even listen to those people who are Pwehki atail wiepe, kitail sohte kak rong. And that curse, even though the message today has been Sohte lipilipil dahme koasoia pen rahn well spread over, me kitail rongorong, but our hearts has not been changed. Ahpw atail mohngiong sohte wekila. It is not our plan, it's God's plan. Kaidehn atail wiepe, ahpw wia wiepen Koht. But once we ignore Him like the Jews Ahpw ansou me kitail pahn pohnsehse duwehte mehn Suhs that ignored Jesus when He came to them, me pohnsehse Sises ansou me kohdo rehrail, He will return E pahn pwurodo His glory and His blessing. E pahn kapwurehsang ah keidi oh kapai. And we will become like Easter Island. Oh kitail pahn duwehla pwihn en Easter kan. Easter Island today, you know? Kumwail wehwehki. Deke wet. This island. Kumwail pahn kak en kilang. You can see sansal ko. These kind of pictures. But no. The left of us, if nobody will repent and return to the rightful position of God in His original place, only the ruins will remain of us, like Egypt. This is declaration of our hope that it is now God wants to provide us the renewal of our salvation now in this generation. Don't be scared of anything. Pwehki uhdahn kesempwal Because it's so important what you and I carry. Oh dahme ke pilada. And what you choose. Me oaroahda ken mi wasa rahn. That make you to be here now. Kaidehn sapwungala. It's not a mistake. Kaidehn pil sapwungala I mihmi. It's not a mistake that I am here. I sohte soik. I try Ni ansou me invitation kohdo ngehi pwoud. But when that invitation comes to my wife, came to my email, I said, "I'm busy." Uhdahn kadarodo. I am super busy. Amen. Ahpw I sohte kak soai pwe I kohnehr mehkot. I cannot resist. Because I know and I feel Dahme I pwoson. that what I have failed in. I sohte men Pohnpei. I don't want to be a Pohnpeian. En Pohnpei. I don't want a Pohnpei to be disrespected. Pwehki pein sapwatail. Because it is our own land. Kadehde en Koht ah kalahngan. It's declaring the glory of God. His love Pohn kelen Pohnpei. in the island of Pohnpei. E pahn koasoandi wai pworon mehkot. When you drop a seed, E pahn pwarada. it will grow. Sahpwet ke pahn koasoandi. Over here, when you will throw away Pworon tuhko. the seeds, Oh ngalangal pahn mie. when it's so dry, it will die. Iei me I pil men iang konehng ie me. That's why I really want Soai rong. that I cannot resist this. Ni papah men paliwar. The feeling of man. I sohte men alehda. I don't want to take it. Ahpw I sohte men rong te nsenei. But I don't want to just listen to what I I men rise up above them. I men kesihnenda pohnangin. I see what God's desire. Oh kilang dahme Koht ahneki. Ni ansou me I The time that I kaisihsol rahn riau. fast for 2 days. Dry fast, what you guys call it. Right? Or what the training is like. Sohte limpoak, sohte mwomwe. Kauno kasansalehiong ie. God showed me. Look out for these two words. Kilang soahng riau wet de lepin lokaia riau wet. Ih ansou met. This is the time. Hallelujah. Ansou me I wadek. When I read Email. that email. A mwomwohsang mwo. But before that, Mie lih emen. there, this lady. Sokolahn kalohk. We went to mission. Nan mwoalen Kiti. The king of Kiti. I sohte ihs liho. I don't know who that lady. Ahpw loalei I wia raparapahki confirmation. But deep within me was seeking confirmation. I wadekehr email o, oh kilangehr. I already read the email. Oh kilangehr lepin lokaia riau wet. It is time. Me ih ansou met. Ahpw loalei et. But deep within, this flesh, this carnal body, uduk wet, at some point can override the power of the Holy Spirit if you are not. Ni pil soangen wiepe ehu, e kak pil soikala manaman. So you have to kill the flesh. Eri kahrehda ke anahne kemehla uduk. You have to kill it by not feeding it. Kemehla, kaidehn. Amen. What you feed will survive, what you starve will die. In the spiritual realm, what you want to grow will starve. Amen? So that's how it operates. Eri ih mwomwen e mwekimwekid. If you want your physical body to be strong, eat a lot and exercise more. Kamworohrokih. If you want your spiritual body to be strong, fast and pray more. There will be no strong Christian today exist if you don't know how to pray. And if you never heard of this word fasting. So in order for me to receive all, Pwe I en kak alehdi. The Holy Spirit urged me on our way, and I said, Ngehn Sarawi kasalehiong ie ni ansou me se kohkohdo. Let us pray. Kitail kapakap. The battle before us, Mahwen mwohtail, it is not ours, kaidehn atail, but it's for God. Ahpw wia en Koht. So when we are start praying, Ansou me se tepda oh kapakap, there is this lady, I never knew, I've seen her, but I never know her name. I pil sohte ese. So when we start praying, and I knew she started to roar in her prayer. Oh iang ngirngir nan ah kapakap. Within me, I knew. Loaleiet I ese. This is it. Ih met. This is the answer. I pasapeng met. I need to help them. I anahne sewese irail. I need to bring the proof. I anahne wahdo kadehde. All the proof that exists that received, released from all those generations, and now it's ignored. But there must be one person who will step out of the comfort zone, even though But doesn't matter who you stand against, but the one who stand with you that matters. And when that time, when we were praying, that confirmation came clear to me. Pasapengo ahpw inenen sansal. I never revealed it to my wife. I sohte koasoia ahi pwoud. I went to work. I kohla doadoahk. And I knew that she was so sad. Me e uhdahn sinsile. And she had this feeling that she's compromising with all the things she had encountered prior to that bad news that I already said. I feel. Pwehki dahme sakanakan rong me I nda. But when I text her, I never call her. I text her so that I can prove to her that I don't want any wind to steal that. I want that information to be the justification of why I'm here tonight. Kadehde wet en Pantio wia mehn tohtohn doadoahk ehu rahn. Oh irail akan me sohte kamehlele, kahrepen tiahk, kahrepen pwukda, kahrepen ngihla mie, kahrepen wiepen kapakap mie, oh duwen Ngehn Sarawi ah kin doadoahk. Ma kitail pahn sohte wehwehki, If we will not understand, Koht sohte douluhl pahn mahkohng kitail. Never forgive. Oh kohkohla. From now on, Pein Krais ketin mahsen, Jesus said, ma ke pahn lala wasahmwo, ma pahn kohwong komwi oh ngehi, kitail kak uhwong oh kaweseli mwaren Kauno Krais oh Koht Sahm, kitail kak wia. A ma kitail pahn lala mwaren Ngehn Sarawi, uhdahn Koht sohte douluhl. Sohte mwakelekel me pahn kelehdi, me Koht pahn ketikihda mwein nekier. Ni ah mahsanih, it is finished. It is finished indeed. Solahr ehu pwok mwahu. Iei ansou met. This is the time. Ah koasoandi kan koaros. Every prayer Koht kihong komwi that God gave you. Ah pahn ong Ngehn Sarawi kohdohn sewese uhk. Pwe kaunopada omw mour en mie. En uhdahn mie. It is there. Ke dehr tiwokihla madamadau en tiahk oh lamalam. Ngehn Sarawi, focus on ngoang uhdahn. But the Holy Spirit. Manaman me The power that I found I alehda confirmation. I received that confirmation. Padahkihong ahi pwoud. And I told my wife, It is almost like Lazarus coming back to life. Lazarus, It's not like, but it's almost, which means it's a little lower than resurrection and life. Right. Amen. Because I prayed and I fasted and God sent this lady from nowhere. I don't know why she ended up in my car that night. My wife never told me. I didn't know. I tried to change and I'm not coming with that. I'm not coming with you. Go alone. I'm not. But I want my wife to be strong too. Ahpw I men ahi pwoud en kehlail. Kumwail rong ohl akan. So when she came, and I saw two prayer warriors in my car, but I don't want to ask the name. The name is nothing. What is important on my heart is the burden of my King. Dahme kesempwal, wiepen ahi Koht. Rahno mwamwaitla time rehn ahi Nanmwarki en Kitti. I went to the king of Kitti. Pwehki I ese me Koht poakepoake souleng koaros. I went there because I know that God loves everyone. Ih irail nan kapitang arail nohno. He is the one who chose them. Mweidohng ren keirkihda sounpwong duwau. Allow them to grow up 9 months. Mweidohng ren pil ipwidi. Allow them to give, to be birth. Oh ese. And then have breath. Me mour lel sounpar depwa. And grow up. Nan dakehn mour kei. In every level of Pwe ren kak lel nan mwar. So that they came to a I know God loves them so much. Where they are. Allow them to survive that. But I know that God loves them. So when we were there, So, me se kohla, praise God, they received. Lepwunga Koht, re alehda. They received us. Re alehkihda. We pray for God's blessing upon all leaders. Se kapakapki kapai en Koht. God only need one leader to really Koht anahne emen and so kaun en kak Jesus' name. Ni mwaren Sises. And all can follow. Pwe koaros en kak idawehn. Only one. Emen te. Emen te. So I received my confirmation. Eri I alehda ahi kalahngan. And then we start proceeding on this mission. And tonight I came, I didn't know what the program will be like. The first night I come here, which is on the Wednesday night, when I step in here, I felt confusion. There's a spirit of confusion is rampant in space. Mie ngeh me pahn kihong uhk sawehwe mihmi seli. And it seems like it's been progressing from maybe, I don't know when, throughout this week. I kakehl me e wiewiawi. And I declare upon the Lord, no, Oh I kadehde, you will not send me here. Ke sohte pahn kadarada me. Reveal who you are. Oh sohte kasalehiong ihs kowe. Amen. So when I came right over here, I knelt down. Because when I start to pray, keep groaning. I saw spirits flying. Because when what happens, atmosphere and shoot people up. And it will make you confused, like a war. And when things are floating, you need somebody who can bind them up and cast them out from their rightful place, which is the foot of the cross. So I have to rise up above all of you here. So I have to capture all of them and deliver them to the foot of the cross. I taught my kids pure biblical terminologies and why it's there and how to apply it. Ke anahne wehwehki Pwuhk Sarawi oh ese ia mwomwen e pahn doadoahngki. So the three realms that demons and Satans are in control of. Eri wasa siluh me Sehdan kin wia kakaun. So I taught them I kasukuhlih irail. The first atmosphere, which is now in this space. Wasa. Whenever you enter in a space that you are not welcome, Ansou koaros me ke sokolong wasa ieu me ke you have to bring the name of Jesus with you in your voice. And you will say, "In the name of Jesus, I bind you, I renounce you, and I cast you out from this space to the foot of the cross." So I told them, "No matter where you go, remember." So when I see see roaring, and I praise God for my brother Joshua. Rongorong Josh. I don't know why he end up with me in my house. I sohte wehwehki dahme Josh wie pirpir seli oh lel rehi. I have no idea why. I sohte wehwehki dahme kahrehda. But I knew now. Ahpw I eseier met. But I am here with a divine appointment. Pwehki, It is not by will, but by design. Kaidehn sang ni ahi pein ahi, ahpw wia kehkehlik ehu. He came and he mentioned about roaring when they are in mission, and I say, "Brother, you guys have entered that space that is never been approved by so many. It is denied. It is denied so many years. Nobody wants that. It is almost a resurrection of the old." Iasada sang irail me mahk. It's almost like, so they don't want to go back. But God says, "No, I am reversing the seasons now, and you will become those who are like," if you can remember the verse that in 1 Peter, Nan Keieun Piter, chapter 3, verse 5. Who is that? 3, iretikitik 5. Who is that that God is talking about? That roaming around like a what? Roaring. Amen. So when God mentioned this, we never knew that He would reverse the season and say, "Now my children will rise up like lions and go against the enemy in their own turf, in their own field, in their own pattern." And they will be confused. Exactly. Koht uhdahn pahn wia met. Koht uhdahn pahn wia. He will do the same. Pwehki kitail aramas, Because as human, kitail kin mwadang pwuralahng the old ways. Mwadang. We easily go back to our old life. Eri kesempwal. So it's really important tonight. I koasoiahng Krais ahpw groaning, eh? I say about Christ ngeringer. So he groan. When he ngeringer. Ahn Martha ahn complain. Because of Martha kaulim. Mary pil kohdo pil wia complain. Mary came also do the same. Sises pil wia ngeringer. Jesus also groaned. He said, "Ah!" Last ngeringer. The last roar. Ni Koht ketin release. The last sound that God The final say of man. To be. Is in Romans chapter 8, verse 25 and 26. Amen. That's the last. God will never release that again because He hoped for us that He will do it for us within us now. Amen. And Paul is the only one Paul ih kelehpw. Within all those seven churches that he visited, Nanpwungen mwomwohdiso isuh, that wrote these words that the Holy Spirit convicted him. God became flesh and He groaned for our worry. Even though you're listening carefully about the word, twice in the flesh, God groans. But when He resurrected, released the Holy Spirit to us. All prove it that when we cannot say a thing, and we cannot think of a thing, in our prayers, the Holy Spirit steps in and using your voice and to groan. That language only God knew. It bypasses all the realms. Direct to the throne of grace, the Holy of Holies, where you will receive your rhema. That's where you belong. God will never release a thing Koht sohte pahn if you cannot approach Him in boldness, with all broken and groaning and weeping and all sorts of sound from the bottom of your lungs, from the belly of It is Him who gave you breath of life, who wants that breath to be pure, to be pure, no word, but just sound. Only sound that God wants from you. He will define in His own term, because your mind will be blessed with so much imagination that He will direct you. That's where we are. Imagination really matters, because that's where the battle is. If you know where your imagination is now, you might be lost. But if you knew where is your imagination, everything that in that imagination can be captured and can be thrown, and you can rise up and be in those thrones. Ke kak ong pwopwoudala nan wasao me ke pahn koasoakoasoia sang irail. But he need that voice. He wants to give him praise. He give praise. It is you. It is I. In our fellowship. Don't even think. No. But just It is when you break the yoke and release it to the foot of the cross. Where I always think about why you never came and helped. My time is not here yet. I have to pray now. I am so excited. Soangen wasa kei pahn anahne pwilikin. Many ways I have to lay down. Many people that I have to separate myself from. I need to be fast away from things so that I can receive the wisdom and the word from God. Because if it can, I know that our time is so short. I know already. I thank God for the life of Pastor Elisha. I kalahnganki mouren Pastor Elisha. That God chose him to come to Pohnpei. Me Koht pil kapaiada Pohnpei. I also pray for such man. I kapakapki. But I didn't know that he would be sent from Fiji. Ahpw I sohte wehwehki me I thought he was sent from America. Because that's what I knew. Missionaries came from the US. I never knew that there will be missionaries coming from the West, coming back to the East. And I knew that there will be a season that I will rise up to help out, but I don't know when. I keep on keeping myself studying and diligently, watching the season and times, because I know that there will be a split moment that we need somebody who can stand in between to hold up, to pray and bring the manifestation, to close up the gap. Eri ni ansou me The time soahng pwukat mweimweidahro, iet ngehi pwungpwung, that everything has been koasoandi ong ngehi me pahn sawas ni kapahieu en rahn. And here I am. I'm here to break the yoke of traditions. Amen. This is gospel. It is not I. I am just a soil that God think about. God created me. And I'm from a family. I sohte wehwehki dahme e kihsang Pohnpei. I don't know why he's from Pohnpei. I sohte wehwehki dahme e sohte kihda. I don't know why. Ni wasa me I kin minister ie. He didn't put me where I minister. Wasa me palilaud en mehn Pohnpei uhwong. Where many Pwehki mie manifestation. God releases things to judge the hearts of man, so to convict them, so the justified by the blood of Christ can be set sacred and set apart. Amen. For those who cannot handle, I pray earnestly that may God release the power to break that yoke so we can come together as one. Not by denominations, not by tradition, not by doctrines, not by ways, not by how you look, how you put your clothes on, and how old you are, and how young you are, how rich you are, how much titles you got, and how many wives you have, how many boyfriends you got, how many money in the bank, how many things you got. No. It is Christ alone. Amen. How much Christ we have together. Jesus Christ me kitail ahneki. Ia duwen Krais rehn kitail koaros? Aramas akan me mie nan palien lamalam akan koaros. Easy. Ma mehlel I kohtamwal, a dahme I sansal kitail. Amen. That's right. Make a joy of it. Only one thing that I wanna say, and it's the truth. Wow. The fruit. You can only see the goodness of something Ke pahn kilangete mwahu en mehkot sang me wah kan. This word, kaunopada, Mahsen wet, prepare, is a revolutionary word. E wia koasoi ehu It has caused so much conflict and division. me kak wiahla soahng laud me uhpene mie. This word has been mentioned millions of millions of times and years and years ago. And I don't know why such season like now, by the power of Christ, by the anointing of the Holy Spirit, people come against. I have no idea why. But I stand here as proof. Because God is about to track blessing and release all the curses on all Pohnpeians, no matter what. And it's slowly creeping up right now. Amen. To be honest to you, my profession is in medicine. Ahi kamehlel sang ni wini. And also in science and research. Oh, yeah, the dog. I'm sorry. So what I knew throughout those study, consistent studies that people have done over years to now, now so advanced that they knew how many will get cancer, how many will get diabetes, how many will get diabetes, and also dialysis, heart attack. They knew it all. But Pohnpeians will rush there faster than any other ethnic group if they never repent. Iei met me uhdahn kamwakid ahi mohngiong. And this is one thing that really moves me. I have seen 20-something years old on dialysis right now. Me soumwahu ansou wet. It is not because of they don't know how to live, because of the trick that the devil has caused in the mind of man. Me kin pitih atail madamadau. Remember that sin started in heaven. Amen. When he came down, Ansou me e kohdihdo, he tries to look for a place e song rapahki wasa to hide and to also operate. en rukala oh wie kakaun. Only one organism that is created, one creature. Soahng ehute me wiawihda. That's in Genesis chapter 3. Me mihmi nan pwuken Genesis. There's a word there. Mie Koasoio wasao. Ni patohwan Pohnpei nda, within, oh mwahnau. In our Pohnpeian word, it says, That's the creature is so slick. Hypocrite. Cunning. Language, inenen likamw. That word itself is the name of that creature's character. Eden language, e kawehwe. That's how the character of this creature. That's how it was created. It's not a bad creature. It's not a bad creature. Just the character of the creature that is mentioned. Same as roaring like a lion. E duwehte ni omw ngernger, ni omw wia laion. God will use that. But at the time, Satan knew that cunning of that creature he can manifest. Because he has that cunningness to even cast down with him with one third of heaven. Why? He's cunning. Like that creature. But the creature is good. Never committed anything yet. Not yet. He's good. God said, good. When he created all things, God said, good. That means cunning is good. Amen? In God's own eye, when he created the earth, heaven and the earth in the beginning. But when the creature that fell from heaven come and manifest in that form, that's when all things changed. From there on, he slipped into drugs. Remember, God said, do not be drunk by what? Wine, alcohol, any substance, illicit drugs that can cause the brain to think otherwise than normal, to be under an influence of an object or a substance. When you are under a substance that's suppressing your brain not to think normal, know that you are being demonized. That's a demon. That's the cunningness of the trickster that hides in those drugs. And where do they hide? In the brain. That's where we found out that he can trick them. Now he can take man. Met e kak pil ale aramas. And one thing I will release to us tonight. Ahpw soahng me I men mehlel kasalehiong kitail. When the time tohnleng pwukdi, the angel fall, e rongehr, he heard already. Koht ah mahsanih, kitail wiahda mwohmw When God said, me pahn duwehte kitail. Create. Ansou me e kin papah Koht, like us. E also ahn Koht. He knew the time that he served God, he knows God. Mwohn lingan en Koht, he knows how glorious that God is. That glory, he really want to reach that. Ahpw e sohte wehwehki me mie wasa ieu rehn aramas. But he didn't know that there's a place in man me pahn mwoalehdi. That God will came and stay. Kahrepe keriau. This is the second reason why the devil is so trying to manipulate you. It's not a gold, it's not a silver, but your life, my life. So if you think that you're strong, you are not telling the truth. Ke sohte koasoia And the truth is not in you. Oh dahme mehlel sohte mihmi rehmw. Because Jesus is an even king. Pwehki Sises ketido. And he said, Oh e koasoia, "Can you not stay up and watch and pray with me?" Ke sohte kak pepehd awa ehu oh iang kapakap. Not twice, but thrice. Kaidehn pak ehu, de pak riau, a pak siluh. Because this flesh Pwehki uduk wet already compromised the throne of God. E ahnekidahr madamadau ehu pwehki e linganki. And he only said, "The spirit is willing, Ahpw e koasoia me, but the flesh has compromised the throne of the one who E kin ahneki diren soang. Eri ni ansou me But when Sehdan diarada me aramas me the devil found out that he can live in a man, uhdahn peren pwe iei me pahn katamango mih. He really happy. Wasao me mih. Because it is the place where it will remind him of that place. You are nanleng ong tepel. Because that's the throne, that's the sehr me e katiasang. So the throne that Satan was serving and he lost, and he knew that he's supposed to be in you, then that's where he thinks that he can enthrone his full capacity to destroy, to steal, and to kill. And if somebody come against you, Ma mie me kohdo pene, roaring graying realms, rise up and bound them right there oh kaperirail koaros, and cast them out and release the bondage from them. Koskimirail. As we understood. There is a music, song of praise we always sing. Mie koul me kitail kalap koul. We are marching to the enemy's camp, right? Right, Joshua? We're going to the enemy's camp. Let's go. Where is the enemy's camp? Where is the enemy's camp? Wasa en imwintihti, wasa kousoan? It is in the realms of imagination. E mihmi nan wehwe. He came down and grabbed it from you. Nan atail madamadau. When he come down and grabbed it from you, Ansou me kohdo oh ipihsang uhk, he went up there and hide it because he knew that you would be looking in all over the world, in all over things, trying to see it, but you cannot because he hide it up there. So you need to rise up and grab it from there and rule it and make sure all of your power in Christ. Because once Christ raised up from the dead, you are with Christ. As he is, so are you. As he is, so are you. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. So when we sing this song, my friends, my brothers and sisters, please rise up and know that you can claim it by the roar and by the sing. Please release it. What you bring with your families who are watching and all those ones who could not make it. Remember them and point them to the realm so you can release them. Amen. Because all of our families need to be delivered. The truth must be spoken, and it is not has been spoken. Amen. So we can release it. Release it. Release it all. Because we can. It is now. Salvation is now. Compromise. The throne has been compromised. But Christ poured his Spirit and his word become man. And his word tonight may manifest in you. May it become of you. May it speak through your voice. And by the breath of your lungs, may it return to him in praise. But point your imagination to those who want to be delivered tonight, to those who want healing tonight. If you want healing, pray, point your mind to that healing that you want in that realm and roar it out. Roar it out. Release it. Release it with God's grace in you. Because the grace is now. The grace of God. from the Lord. I was sent from the Lord. Hey, hey, upon his plan. Hey, hey, to call servant to minister. Hey, hey, I was sent from the Lord. Hey, hey, upon his plan. Hey, hey, to cultivate servant to minister. I was sent from the Lord. I was sent from the Lord. Upon his plan. To cultivate servant to minister. I was sent from the Lord. Sent from the Lord. Upon his plan. To cultivate servant to minister. Hey, I was sent from the Lord. Hey, upon his plan. To cultivate servant to minister. I was sent from the Lord. Upon his plan. To cultivate servant to minister. I was march. I was sent from the Lord. March. Upon his plan. To cultivate servant to minister. I was sent from the Lord. Upon his plan. To cultivate servant to minister. Before I go on, my name is Angel. My name is Angel, sorry for my voice. And while we were worshiping, doing all that, I was worshiping and then I fell. And during that time where I was laying down, God has shown me something. And so I'm not even scheduled or supposed to be here, but you know that feeling the Holy Spirit tells you to share or to do something. You don't want to reject it. Yes. What he showed me just changed my perspective. What he showed me while I was closing my eyes, I was worshiping. I couldn't feel my body, but what he showed me was something different. It was a vision. We were, all of us here, it was like we were an army. We were an army. We were wearing helmets. We were wearing the armor of God. And every single one, the helmet, the shoes, everything that we had, the belt, the breastplate, they had a cross on it. And what I saw before everything started was smoke. Smoke coming from our army, from the army of Christ. And the sweet aroma, it was, I can't even explain how good it was. The enemy's army was running towards us. They were wearing, it was dark, they were dark figures. They were running towards us, running and running. But what were we doing? We were marching towards them because we know that we have the victory. They were running towards us, running and running, trying to take that victory from us. But since we have the Almighty Living God on our side, we know that we have the victory. And that we will. And during that time, I was just worshiping, and that came to me. And I didn't know what to say because that was the first time I've ever experienced something like that. And God has shown me, and it just changed my perspective. And what he said to say is, tell your people, don't give up. Don't give up, brothers and sisters. Don't give up yet because he is almost here. There will be a time where we will celebrate our victory. There will be a time when we will celebrate with our Heavenly Father. And that's all I want to share to us all today. Amen. We know she cannot make it up. Hallelujah. In the presence of the Lord, we cannot make up lies. Lies is from the enemy. If we expect, God will reveal. Amen. Can we we give a clap offering to Jesus for the preacher tonight? And also one of the leaders and church participated in worshiping Jesus. That's what we created for. You know, that's why Jesus called us to worship in the Spirit. You don't know how to stop. I have to sign to these guys. Don't want to charge extra thousand. Amen. But before we collect the offering, if anyone is here, don't know Jesus in your heart, you cannot worship in spirit. Everything look foolishness to you. Is that how it is? Foolishness. Or foolishness. No, God allow Sounpadahk, and Sounpadahk, Chandler Santos. And he's a doctor, and we just applause and goodness. I believe he joined us for the first time. So he deserves a clap. If the message I explained coming from Jackie, some of you will say, ah, you know, but it's coming from me. As a new guest in our midst. And then her, she's not even on the schedule. She's just a youth from Portland. Amen. Again, the word say God will use the small, unwise, the one who don't know, to shame us who believe that we know. We have Holy Ghost fire. Amen. He provoke us so that we can know we don't know. And we need to know. Hallelujah. Well, I have only maybe 5 minutes. I want to lead someone. If you here and you don't have Jesus, how will you know you don't have Jesus? You doubt of your salvation. You don't know if you die tonight where you're going to end up. That's a sign. I used to live with that sign for 23 years of my life. When I give my life to Jesus, Jesus visited me and changed me, so I know He's there. And that's the first step to encounter Him. You will surrender your life to Him, ask Him to forgive of your sins, and allow Him to come here. Is that Pastor June all the way down there? Pastor June, we welcome you and all the Lord. We just arrived. Your day is tomorrow. But now we're gonna say this prayer. Amen. It's simple like that. I don't even need to put the words in your mouth, but for the sake of this opportunity, we can pray together. Just say, "Lord Jesus, I admit I'm a sinner. I ask for your forgiveness. Please forgive my sins. Come into my life. Take control of my life. From now on, fill me up with your Holy Spirit that you promised should help me and guide me to know the truth in my walk with you. I thank you, Lord, for the opportunity that I can be here and able to hear your word. I submit and surrender my life. Help me to be a vessel for your glory on this earth. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Our offering is here. You can bring out your offering. But I just want to say something about roaring and groaning. I don't know much. I don't know my Bible. I heard Unalian taught in our Zoom. And I encourage everyone, go listen, go listen, go listen. And practice, practice. You just have to listen and believe and do it. The result will come. And those that listen to me, we start praying midnight. I shouldn't say this because it's a secret. But you see the fruit, and more is coming. You know, when I'm on the ground and crying for my island, I'm just there to pray. And that's why I don't want to say challenge, but why we should challenge to give to the Lord. That's why I'm conveying the message. That's why we sow. Every money coming just for mission. Those who are willing to volunteer, come. Me and my husband are going right after this. This will be in This is June, end of June, July. And we'll, you know, spend time praying, preparation. And then what come after July, August? We're gonna go around Pohnpei and then to Micronesia again. This call is urgent. And for you sowing your seed, you are fulfilling what we are prompted to do. Amen. Lord Jesus, thank you. Let's just pray for the offering and close up our meeting. Thank you so much, oh God. Thank you for what you are doing in our midst. Thank you for loving us, Jesus. You gave up your life, oh Lord, so we can live. You endure every kind of pain beyond imaginable. We can only read. Our mind don't even fathom to describe what you went through. But we know it's powerful because we are free and we have in faith that came as a result of what you have done for us. Thank you for this offering, Almighty God. May you bless every family that put in this basket. We know they have needs also. But you promise us when we release to your kingdom, kingdom will take care of every need we have. Matthew 6:33. Seek first the kingdom as we stay, live in this kingdom. Live in the righteousness of God. Everything else concerning us, you will take care of it. And I thank you, Lord, for what we have learned tonight. I pray that you comfort and heal and reveal yourself to those that are still doubt. It's normal because we don't know it. It is the Holy Spirit that will help me and each and every one of us here to know better and more. Thank you for our young boys and girls. This is the season. This is the time that your word is fulfilling. We need the wisdom of the old and the strength of the young, that your gospel will go forward, never stop. Thank you, Lord, for the fire that you allow to burn in our bellies, oh God. And the authorities of our voices, it echoes in the realms to bring forth dominion and authority, which we have lost. Thank you so much, oh Lord. We command everything that belongs to us to come back. Everything that rightfully ours to serve you better to come back. The wisdom, the finances, the health, the strength, the love, everything about your spirit, bear it more. As we submit and surrender our lives to you, Jesus, may you bless these people who work in this facility. They've been testifying how they've been hearing the echoes of our voices, oh Father. May it touch their lives that they will want to seek you and call upon you. Even those who are watching on live, so Father God, it's not a show, you know the motive of our heart is to convey your message. Maing Siohwa Koht Kaun Lapalap Kapakap en Pohnpei, kalahngan kihong komwi koarusie kan me rong. Koarusie kan me pil sawehwe, release arail koasoai sawehwe kan, arail kailong kan, se mahkohng irail, se poakohng irail, mwaren Kaun Sises, se sapwellime arail mour, oh se kapakap komwi en ketin kupwure ketikihong irail mour. Re sohte pahn salongala. Kaidehk kupwuromwi, aren kapahn mour soutuk. Se kapwurehiong komwi at kaping. Kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises, komwi at Kaun, at Sounkomour, kohkohla at kitail koaros koasoia. Amen. Amen. You are worthy of it all. stay. Business oh ministry kaunopada. Ma komw iang ehu mwomwohdiso, komw men patoh, komw welcome. Ma komw men iang papah Koht pahn ministry kaunopada, komw welcome. Ahpw lakapw business. Business ko kitail pahn koasoia dahme kitail pahn wia, ni atail wia tohnpadahk. Dahme kitail pahn wia nan pahr ehu, tungoal nan pahr ehu, sang nan June lel nan June. Kahrehda koaros me pwukoahki leader nan, leader koaros onopada lakapw. Dress code, dress as a business, as a man and woman of God doing business with God. Amen. Eri sin trousers, sin ramin ape, you go down. Amen. Okay, so lakapw kitail pahn tek kuloak 10. A pahn awate business, ma ke pil youth ke men patohwan mwahu, ahpw sohte seri, me laud.